Palli, velkomin. Svo bara rétt stutt að leiknum á það. Hvernig svona meturðu þann leik? Ég var bara nokkuð sáttur við þetta. Ég hef saknað svolítið svona stemmingarnar í liðinu undan höfnum leikjum. Það svona, kannski verið full tens á því að einbeita sér að fótboltanum en sem slíkum skilu og ekki en glemt svona atriðum sem skipta rosalega miklu máli í fótboltan sem að kannski fólk horfir ekki mikið á en það er stemmingin í liðinu og mér fannst það vera góð stemming í dag menn og lögðu sér fram og kom þessi andi sem að við erum kannski þekktasti fyrir og maður svona kannski ekki áhyggjufullur og það var ekki til staðar en hérna ég sá það í dag að menn eru tilbúinir að sýna bringuhárin og frábært að fá sterkt lið frá KF til að spila, þetta eru sterkir strákar og bara frábær leikur fyrir okkur að fá núna viku fyrir mót þannig að ég er bara mjög sáttur í leikinn. Var þetta síðasti æfingarleikur fyrir mót? Já, við erum ekki með neitt plana meira, við ætlum að fara að slípa okkur til núna og létta á þess á okkur og komast út. Við ætlum að finna einhvern blett sem við verum á í næstu viku og fínpúsa þetta og vera svo klári bara á mánudaginn. Þegar við svona lítur yfir þessa æfingarleiki, hvað svona jákvæð sem getur tekið út undir? Mér finnst jákvæð hvað ég get að nota marga leikmenn. Við erum með 23 leikmenn sem við erum búin að nota í þessum leikjum og flestir hafa fengið að spila nokkuð mikið, auðvitað mismikið en þeir hafa nýst mér mjög rosalega vel í því ég þarf að sjóða saman sterkt byrjunarlið, 11 manna lið sem mæti til leiks í fyrsta leik og þetta er svona loka undirbúningurinn og það er núna síðasti leikur. Þetta er að verða svona nokkuð ljós svona allan hvernig upphafi en ítrekka það að það eiga ennþá allir séns á að spila og ég er mjög ánægður með alla leikmenn sem voru að spila í dag. Helst vil ég náttúrulega að þau verði allir áfram þó að það eru bara 18 skýrslu en við erum með marga efnilega og góða stráka með og sumir eru tilbúinir, aðrir kannski ekki alveg og það er ennþá tími í það þannig að ég er mjög sáttur við þessa æfingarleiki að því leyti til að ég geta gefið mönnum séns skoða og svo verður bara komið ljós hvort að ég hafi rétta formúluna þegar við færum fyrsta leik. Það er svona afturmót, er eitthvað sérstætt sem þú þarft að slípa fyrir mót? Já, það er náttúrulega ýmislegt en hjálpa til þegar hugafæri leikmannir sem var í dag, það hjálpa mikið til og við vorum þéttir tilbaka í dag og við fengið á okkur svolítið af mörkum sem ekki vanir og við spilum hann einhver 2-3 leiki þess að sóknarleikunum gekk ekki upp þannig að það er ennþá hluti sem við þurfum að rúlla yfir og við gerum það að sjálfsögðu þessa daga sem við höfum eftir. Það er stutt mót, hvernig er tilfinningin fyrir sumrinu? Hún er... Nei, ég ætla ekki að geta kastandi, það er bara tillökun. Okkur hlakkar öllum til að taka átt í þessu og það er náttúrulega allir kannski spekingar landsins búin að afskrifa okkur og það er bara frábært. Og við mætum í það mót náttúrulega eins og allar leiki í fyrra, hvort sem að spila þess að deildi einhver annar með kassan út og bringa horfum fram og tökum bara vel á því og svo bara sjáum til hvað skilur okkur en ég get nánast lofa því að við verum ekkert auðveldir við eiga, það er bara þannig. En hvernig svona stemningin í hópnum, hefur þessu umræði eitthvað farið innan hópsins? Þessu spá fótboltanett og fleiri? Já, nei, við höfum lítið talað um þetta en auðvitað sér maður núna eftir það sem maður styttist í mótið að maður sér svona að menn spennast meira upp og sjá það að draumurinn er að byrja, sko, það er að spila í efstu deild, það er búin að bíða lengi eftir þessu og tilhlökkunin er mjög góð og ég held að menn sé ekkert að velta þessu upp á því, ég held að allir áttu vona þessu. Ég held að sé nú á flestum tímabilum sem að liðin sem koma upp eru spáð beint niður aftur og það er ekkert óeðlilegt við það, ég menna en jú, ég verður að segja ég sé bara, og allir leikmennir séu bara fókusir á þetta og er ekkert að velta sér upp á einhverjum spám eða einhverjum svoleiðis. Við vitum að þetta verður strembið en það er langt skemmtilegast þegar þetta er svoleiðis þannig að ég vona bara að við séum menn til að standast það. Þannig að það er bara til að kunna afsanna þessa spikkinga? Já, við erum svona ekkert að velta okkur upp og afsanna eitt enni, við ætlum bara að fara í þessa leiki og til þess að vinna á hvernig það er einasta, það er ekkert flokknir en það, við breytum því ekkert og eins og ég hef sagt áður þá verður bara að skoða eftir hvern leika ef mist farist og einblítt á næsta leik, þannig að við erum ekki búin að setja okkur markmið að vera í þessu sæti eða öðru sæti eitthvað svona, við ætlum bara að fara þarna til þess að standa okkur vel og njóta þess og taka vel á því og fólk eru bara að bíða og sjá hvað skilur okkur. Svo eitt að lokum, ertu með Þórsveif í bílum? Nei, ég er ekki með Þórsveif í bílum, ég kannski verið með út og svona, þetta er náttúrulega verða
vörumerki okkar, það hérna að hafa svona í bílum, þannig að en að öllu gríni þá náttúrulega þetta kannski bara svipað umræðan skilur, við erum voðalega litlir og kannski gleyma einhverjur að mæta til leiks á móttökur og það bara frábært skilur, þannig að bílrúðan hún á kannski eftir að skila okkur einhverjum stigum, það aldrei að vita. Takk fyrir. Takk fyrir.